Buenas tardes, mi gente. Espero se encuentren bien. GTEC Auto por aquí nuevamente, dejando el otro videito por aquí para entretenerlos un ratito con las cositas que pasan. Mi gente, qué rayo de sol. Qué cosa más increíble. Yo no sé si es que estamos viejitos ya o algo, yo no entiendo. Pero antes no se sentía tan fuerte este calor. Padre amado, pobre de esa gente que trabajan haciendo techo en construcción, patios. Uf. Mi gente, beba mucha agua, manténgase en la sombra, bajen esa temperatura del cuerpo lo más posible. Esto está increíble, muy fuerte, muy fuerte, muy fuerte. Verdaderamente es increíble. Uf. Estamos aquí con abanico, estamos en sombra, bastante fresco. Mi taller tiene toda el área abierta, simplemente dos paredes que en realidad están tapadas, pero es demasiado. No hay casi viento. Es increíble. Pero vamos, a lo que venimos, mi gente. Quiero mostrarle algo por aquí, un casito. Vamos aquí un momentito. Miren, esto es una 2016. Y lo podemos ver, 2016 Hyundai Tucson 2.0 litros. ¿Ok? El vehículo me llega porque la joven me dice que no tiene fuerza, que siente un ruido feo cuando va en aceleración. Esto me entero después porque cuando ella me dijo, mira, cuando ella lo dejó la primera vez me dijo, tengo un ruido en el área del motor. Yo prendí el vehículo, lo dejé prendido y no sentí nada, no escuché nada. Le dije, pasa por acá por favor, vamos a correr el vehículo juntos y vamos a ver qué es lo que tú me quieres dar a entender. Efectivamente, pues nos fuimos a correr el vehículo y a prender la luz por aquí. Y cuando, por ejemplo, vamos a subir una cuesta o queremos pasarle a un vehículo, ¿verdad? Esa fuerza no está ahí. Le dije, pues no hay problema, déjamelo por ahí, vamos a verificarlo. La estamos verificando hoy, ya yo escaneé, quiero mostrarle lo que encontramos, ¿ok? Vamos por aquí, vamos a verificar, miren. Esto es lo único que tenemos en sistema computarizado. Random Multiple Misfire, cilindro 4 Misfire Detected, ¿ok? Left Front Wheel Speed Sensor. Y lo demás estamos bien. Eso es de ocupante, eso con una reprogramación lo podemos regresar a la normalidad. Pero basado en estos códigos, la voz no está fallando ahora mismo, no está haciendo ningún tipo de fallo, simplemente no hay fuerza. ¿Ok? No hay códigos de gasolina, no hay códigos de map sensor, no hay códigos de presión de gasolina, no hay nada, simplemente eso. Ok. Yo dije, pues vamos a ver qué está sucediendo. Lo del ABS sería un sensorcito que está aquí en la goma, como fue golpeada. Ese sensor no está leyendo, el sensor de ABS. Muy bien. Pues, ¿qué sucede? Déjame colocar el teléfono por aquí para yo poder mostrarle algo. Ok, estos vehículos y los vehículos modernos vienen con sistemas de piñones variables, ¿ok? Siempre le he explicado que los piñones variables trabajan en conjunto con la computadora, ¿ok? Ella le comanda al BBT solenoid, que tiene uno aquí y tiene otro en la parte de atrás, de intake y exhaust, escape. Muy bien, vamos a ver si lo puedo agrandar para que lo vean. Mírenlo aquí, ¿ok? Estos son los solenoids, que la computadora como tal le dice cuándo abrir y cerrar para que esa presión de aceite pase, llegue a los piñones variables que se encuentran aquí en la cadena y adelanten o atrasen, ¿ok? Muy bien, no tenemos código de eso, perfecto, no hay problema. Pero como les dije, yo me especializo en Hyundai hace muchos años y a veces solo por los síntomas yo puedo ir a ciertas áreas y detectar el problema rápido. Muy bien. ¿Qué yo hice? Yo dije, pues mira, estamos todos bien. Yo siento como que el vehículo cuando vamos acelerando, que necesito que ese piñón variable ruede, me adelante el tiempo para que ella siga con su fuerza
esa función no está ahí y no tenemos código, pues ¿qué se hace? Lo primero que se hace, si tienes esta situación, muy importante, verificar el nivel de aceite. Vamos a ver, delante de ustedes, ¿ok? Vamos por aquí, miren, absolutamente nada. A ver si lo puedo, ok, apenas moja un poquito la parte de abajo. Vamos a limpiarlo con car cleaner para que vean. Un momento. Esto es simplemente yo voy a utilizar esto para limpiarlo, para que no se vea brilloso, ¿ok? Al no verse brilloso, pues podemos saber si tiene aceite. Miren cómo queda, ¿ves? No hay brillo. Como lo pueden ver, L de low, F de full. Vamos a ver dónde estamos. Delante de ustedes, vamos por aquí. Nada de aceite. Apenas moja un poquito la parte de abajo. ¿Ves? Vamos a darle vuelta para que vean. Esto es que lo toca al borde, pero aquí lo pueden ver. Ahí se ve bastante claro. Un poquito solamente la parte de abajo. Muy bien. ¿Qué se hace ahora? No se hace nada más, no se reemplaza ninguna pieza, no se sigue diagnosticando hasta tanto cambiemos el aceite, filtro de aceite, aceite nuevo, lo llevemos a su nivel normal y volvemos a correr el vehículo. Les aseguro que se acaba el problema, ¿ok? Porque al estar bajito en aceite, él no puede hacer su funcionamiento. Y ese es el ruido que estamos escuchando, que está tratando de activar, pero no puede, ¿ok? Ese es el ruido del motor. Varias personas le dijeron que eso era el cigüeñal, que podía ser el motor roto, que puede ser un sinnúmero de cosas dentro del motor, pero varias personas le dijeron el cigüeñal. No entiendo por qué le habrán comentado que era el cigüeñal. De verdad que no hay lógica en ese argumento, no hay lógica. El cigüeñal no es. Sí, ustedes saben que Hyundai tuvo un problema con motores que consumían tanto aceite y se trancaba corriendo el motor. Hubo una campaña para eso en la cual le daban motor gratis, pero ya eso se acabó, esa campaña se acabó. Pero esto es lo que dañaba ese motor, ¿ves? Porque ellos consumen mucho aceite y te quedas sin aceite antes del próximo cambio de aceite, ¿ok? Por eso lo vamos a trabajar con un poquito de viscosidad, cambiarle un poco la viscosidad, que es lo que siempre hago, y no pasa nada, le dura las 3000 millas sin gastar absolutamente casi nada, ¿ok? Así que vamos a hacerle ese cambio de aceite y lo que hacemos es, le damos un test drive y vemos cómo sigue, ¿ok? El test drive yo le acompaño un videito con este. Así que nos vemos ya mismo, déjame hacerle esas cositas. Bye bye. Bueno, saludos por aquí, ya le hicimos el cambio de aceite, estamos ready, le voy a mostrar ahora. Ok, todavía no lo he prendido, pero para que vean. Ok, ahora nos marca, la vamos a prender y ver si le falta un poquito más, ok. Ya lo pueden ver, que ahora marca bien. ¿Qué sucede? Yo les voy a dar, ¿cómo les puedo explicar esto? Les voy a decir y les voy a mostrar qué es lo que yo utilizo para estos vehículos cuando consumen aceite. Tengo varios clientes que lo han tratado y le ha funcionado muy bien. Durante los años, porque este producto que yo utilizo, hace muchos años que yo lo utilizo, en mis carros que tenía de fiebre, en mis motoras, en mis botes, en fin, en todos mis vehículos. Nunca he virado un motor, nunca se me ha dañado un motor, nunca, en la vida, nunca ha sucedido. Inclusive que me conoce sabe que yo tenía Eagle Talon para esos tiempos que estaba el palo, los Eagle Talon y los Eclipse.
Y pues los castigábamos bien fuerte y siempre utilicé ese producto y nunca tuve problemas, nunca envié un carro, como le digo. Todo el mundo va a tener sus opiniones. Tal vez con esto que información que voy a dejar aquí, todo el mundo tal vez te diga, mira, no, eso no sirve, mira, eso va a dañar el motor, no hagas eso. Como le dije, cada quien tiene su opinión y se respeta, con eso no hay ningún problema. Pero lo que le voy a dar esta información es porque a mí, personalmente, en mi vehículo, yo también tengo Tucson, como parte de vehículos de mi familia, y también lo utilizo. Por mi experiencia, es un producto excelente, excelente, no he tenido problemas. Si usted quiere seguir mi consejo y hacerlo de esta manera y probar, lo puede hacer. Si no, pues tranquilo, ¿ok? Porque como les digo, todo el mundo va a tener una opinión muy diferente, pero es lo que a mí me ha funcionado durante todos los años. Nunca he tenido problemas, ninguno de mis clientes se les ha violado un motor de Tucson. Así que le voy a compartir lo que yo hago cuando esto sucede y para estos tipos de vehículos que consumen aceite. Ok. Vamos por aquí. Bien importante siempre utilizar filtro genuino. Ok. Haga el esfuerzo y use el genuino. No utilice marcas que tal vez no son adecuados para este vehículo, ¿ok? Filtro genuino. El aceite que uso no tiene que ser full sintético, no es necesario full sintético, ¿ok? Pero puede usar synthetic blend, puede usar regular, puede usar sintético. No hay ningún problema. El utilizar sintético, que a veces nos dice que te va a durar 5.000 millas, 7.000 millas, sí lo dura, es perfecto. Pero como el motor consume aceite, nunca va a llegar a ese millaje. Inclusive yo hablé con la dueña del vehículo ahora, le dije, mira, es que no tienes aceite. Me dijo, pero es que todavía no le toca, es increíble. Yo le dije, sí, porque consume aceite y gracias a Dios que te diste cuenta a tiempo y entiendo que la salvamos. Todavía no la he corrido, la vamos a correr ya mismo, le hago un videito. Utilizo este GT1, muy bueno, Kendall. Como les dije, nunca he tenido problemas. Le estoy dando lo que yo utilizo, ¿ok? Pero esto es su decisión. Muy bien. Y este es el producto mágico. Es que está abierto porque yo lo abro. Pero déjame taparlo por aquí, para que no se me arrame nada aquí. Vamos a ver si lo podemos hacer. No, vamos a usar la cajita. Muy bien. Miren lo que es. ¿Ok? Que me conoce sabe que yo utilizo esto. Ahí lo puedes ver. Traten de que sea este. Lo dejo aquí, o esto va Licer. Y esto es como una miel, que lo pueden ver ahí adentro. Déjame sacarlo para que lo vean. Miren lo que es como una miel. ¿Lo ves? Y es excelente. Ok. Vuelvo y les repito, esto va a traer controversia tal vez. Que si eso va a tapar los conductos. Que si estos están diseñados para un aceite más fino. Sí, es cierto, está diseñado para eso. Pero a medida que va pasando... Deme un segundo, tengo una llamada. Tengo que contestar. Un momento. Bueno, por aquí de nuevo, disculpen. Como les dije, sí, están diseñados para... Hay muchos que son 0.20, 5.20, qué sé yo. Los conductos de ese aceite dentro del motor son tan y tan finos hoy día, ¿ok? Por eso es bien importante el cambio de aceite como tiene que ser. Porque se tapa mucho, ¿ok? Si no lo haces, son unos conductos tan y tan pequeños, te tienden a taparse y empiezan los problemas, ¿ok? Como les dije, puede traer controversia por lo que le estoy diciendo, pero de corazón, yo le estoy diciendo lo que a mí me ha funcionado. No tiene que seguir mi consejo, pero tengo clientes que tal vez van a ver este video y si ellos quieren comentar y decir, perfecto, sí, eso me funcionó, Guillo, gracias. Eso queda a discreción de ellos, ¿ok? Yo nunca le digo a los clientes que comenten o que suban comentarios, no sé, eso tiene que salir de cada uno de ustedes si ustedes desean comentar en el post. Pero ellos saben quiénes son y saben que le he hecho ese tratamiento y hasta ahora no han tenido problemas, se acaba el consumo, ¿ok? ¿Cómo se utiliza? Eso, mira, si
si tú tu vehículo lleva 5 cuartos de aceite, ok, no vas a comprar 5, vas a comprar 4 cuartos de aceite. Le echas los 4 cuartos de aceite o le echas el producto primero, con mucho cuidado porque es bien espeso. Producto primero, echa los cuartos de aceite, cierra, prendes el vehículo, lo apagas, deja que repose y verifica si le falta. Si le falta un poquito, le echas un poquito más, ¿ok? Porque a veces el espacio que consume es más o menos como de un cuarto de aceite. Eso no tapa nada, mi gente. Eso no hace nada, no te va a dañar absolutamente nada. Él empieza con esa viscosidad fuerte, pero inmediatamente empieza con temperatura, se adapta y no hace absolutamente nada, ¿ok? Que no sea proteger. Y evita muchos ruidos en el motor, evita ruidos de lifters. Es muy bueno, o sea que evita esa fricción prematura. Pero en este caso sería evitar ese consumo de aceite que se encuentra en el área de los pistones, en ese cilindro que está dejando pasar ese poco de aceite y lo quema. Al tener catalítico usted no ve un mentín azul afuera ni nada, porque es mínimo, pero lo va consumiendo y eso lo evita, ¿ok? Así que si quieres seguir mi consejo, perfecto. Cualquier dudita, perdón, cualquier duda, estamos a la orden. Tienen mis números, saben cómo comunicarse, pero eso es lo que a mí me ha funcionado, ¿ok? Nada, les voy a dejar un momentito, voy a prender la guagua y el próximo video van a ver que yo estoy corriendo la guagua, la vamos a acelerar y vamos a ver cómo ella se comporta, ¿ok? Vale, los veo ya mismo. Saludos a todos, muy buenas tardes por aquí, lo prometido es deuda, estamos corriendo la Tucson, ¿ok? Quiero mostrarles por aquí, miren. Ahora acelera perfectamente bien, corre muy bien. Ya no tenemos el ruido en el motor, que eran los variadores tratando de activar y no podían porque no había suficiente presión de aceite. Estas luces que tenemos prendidas es el sensor de ABS, lado izquierdo delantero, porque tuvo un golpe, un accidente ahí y necesita ese sensor, está lastimado. Y lo otro que está por aquí es una bombillita, les voy a mostrar, ahí lo pueden ver, indica como si tuviese la bombilla de atrás fundida, pero esto es algo bien común en estos vehículos y estos modelos. Deja de hacer contacto y te indica que está fundida, pero no está fundida. Siempre verifique bien el contacto y el zócalo, que esté haciendo buen contacto. Pues nada, mi gente, espero le haya gustado, que le haya servido de buena información. Y pues ya ustedes saben, como siempre a la orden. Y lo que necesiten, estamos aquí para ayudarles, ¿ok? Que tengan un excelente jueves. Yo los estaré viendo en el próximo video. Viendo no, porque no nos vamos a ver, ¿verdad? Pero eso es un disparate, pero estaré compartiendo con ustedes más información luego, ¿ok? Nada, se les quiere un mundo. Fuerte abrazo. Siempre agradecido por su enorme patrocinio. Muchas bendiciones. Bye bye.